Элгээйигэ үгэскэ куһуйбут үрүҥ көмүс баал тэриллэнэрэ. Баалга биоһон, тёрдон 30 сыл бииргэ олорбуттар бу маннык тимир көллөрүнэн парааттаан тиийэллэр. Сибэккиннэн, шаригынан киэргэммит тимир көллөр. Элгээйи устун тапталы уруйдаан, айхаллаан, айаннаан оһуор култуура киинигэр кэллилэр. Кинилэри манна саҥа сыл бэлиэтэ киэргэммит күөх харыйа көһүтэр. Саха дьоһун мааны ыаллара харыйа тула түмсэн, аны ыра санааларын этэн, күөх халлааҥҥа таптал фонариктарын көтүттүлэр. Ырыа буолбуппут ортотугар, бииргэ олорбуппут, оҕолорбуттан олох доруобай ыал буолан уохтан олорор үчүгэй олороллоругар баҕарабын. Оннук. Үрүҥ көмүс бал саҕаланна. Тэрээһини Элгээйи эдэр-эмэн ыаллара вальска оргууй көтө-дайа кустуктана, эргийэ үҥкүүлээн хаалаатылар. Ол кэннэ бастакыннан сыанаҕа бион сыл бииргэ олорбут кыһыл көмүс улуу малааннарын бэлиэтиир Тамара, Виталий Яковлевтар Надежда Ньукулай Николаевтар дьиэ кэргэттэрэ ыҥырылыннылар. Кинилэр кыһыл көмүс кинигэҕэ киирэн өссө да дьоллоохтук, хоргулаахтык олорорго мэктиэлээн, илии баттаан бигэ санааларын биллэрдилэр. Биэ сыл диэн аатаатаха дөгөм. Биэ биэн ыл бииргэ олороон диэн дьол Оҕолорбутугар даҕаны, иэннэрбитигэр даҕаны барытыгар уонна осунан билигин ҥы бириэмэҕэ арахсыы элбэх. Эдэр ыалларбыт онно буоллаҕына биһиги бастакыннан холобур буолар Үчүгэйдик олордоххо түргэнник ааһар. Оҕо бастаан оҕо кэргэммин тахаататын оҕолорбут этэ. Онтон олор улааппыттарын кэннэ аны иһиэннэр кэлбиттэрэ, онон холотоҕо сылдьабыт баччааҥҥа Дьэ кэргэниҥ туһунан тугу кэпсиэххинэбий үтүөнү хайдах То миэхэ түөрт оҕону төрөтөн элбэх иһиэни бэлэхтээн мин дьоллоох эһээ олоробун. Кыһыл көмүс уруу малааннаахтар үтүө холобурдарын баттаһа, түөрт биэс, түөрт 30 сыл бииргэ олорбуттара эмиэ куруутун бииргэ буолар туһунан бигэ тылларын үрүҥ көмүс кинигэҕэ бэлиэтээтилэр. Биһиги күн хассын 36 ылбыт буолар уонна буолар уонна ото бу маннык олорор уһуннук дьоллоохтук олорор диэн хас биирдии ыалга дьол буолар. Онон баҕарыа этибит биһиги эдэр ыалларга бэйэ-бэйэҕитин өйдөһөн, өйөнсөн өр сылларга олоруҥ, онтон атын оттон дьол диэн уонна ыалга туох кэлиэ диэн уонна элбэх сиэннэри, оҕолору баҕарабыт. Бэйэ-бэйэни убастыахха наада, таптыахха наада. Бииргэ сылдьыахха наада. Мин бэйэм ол үксүн тыраахсаһа дьүккүбүн. Ол дьиэ кэргэнтэн хаамай тыылыммыттан кэргэним баар, оҕолорум бааллар. Үс саастарыгар дылы өнсөннөр, биһан сылларыгар өссө элбэх ыал баар буолбут. Үгэскэ кулуйбут кэрэкэ тэрээһини олохтоох дьаһалта туруу үлэһитэ Светлана Попова уонна дьаһалта Оһуор култуура киинэ иилээн-саҕалаан тэрийэн, элгээйилэргэ, таптаһар сүрэхтэргэ умнуллубат түгэни бэлэхтииллэр. Олохтоох дьаһалта улахан күүс-көмө буолар бу Оһуор култуура киинэ тэрийэригэр, торжественнай тэрийэригэр. Уонна бу биһиги нэһилиэкпит түмсүүлэрэ, Раиса Николаевна салайааччылаах кыргыттар түмсүүлэрэ күүс-көмө буолар. Уонна халын ахсын бу интэриэһинэйдик аастын диэн бу араас идеялар киллэрэн тураммыт маннык тэрийэн ыытыллар. Бу тэрээһин дьону түмэр, нэһилиэк дьонун биир хомоҕо гынар уонна хаастаах дьоммутугар ордук болҕомто ууруллара аһара махталлаах дьыала. Бу Светлана Николаевна Попова кини иилээн-хаҕалаан барытын биһиэхэ хайыыр. Бу бэлиэ күн 95 саһын бэлиэтиир саха бастакы таксидермист далбар хотунугар Мааппа Куонаанамна Уйбановаҕа улуус бочуоттаах олохтооҕо аат иҥэрилиннэ. Манна мустубут эрэ барыта үрүҥ көмүс баалтан сүргэбит көтөҕүллэн, олус истиҥ кэрэ эйгэҕэ уйдардыбыт. Сунтаар олоҥхо дойдутун кыһыл, үрүҥ көмүс кинигэлэрэ киирбит ытык-мааны дьоһун ыалларбытыгар итии-истиҥ эҕэрдэ! Уураһыҥ, таптаһыҥ, дьоллоох эрэ буолуҥ! Саҥа күҥҥэ анаан Сунтаартан Тускулана Горохова Кобельянова.